Nā, koinei te rangi tuatahi e rewa ai te kaupapa o Mahuru Māori, he kaupapa wero i te tangata ki te kōrero Māori. Waimaria rā tātou kua hono mai te kaikōkiri i te kaupapa nei a Paraone Gloyne, kei taku rangatira, tēnā koe. Āe, tēnā koe, otirā tēnā koutou. Nā, e, e hoa, kua rewa te kaupapa i tēnei, ā, mate e huri haere ana i te motu. Ka rerekē te kaupapa, ka uaua rānei i a tātou, ā, te nuinga o tātou e noho rāhui nei? Ākuanei pea he māmā ake ki te hunga e noho motu ana e hoa, wai ka hua, wai ka tohu. Ā, hoi anō, e, e haere tonu ana te kaupapa, ā, koirā te mea nui. Ka pai tēnā kōrero mai he aha hoki a Te Wero Nui i tēnei tau? Ki au, ko tētahi o nā wero nui, ā, ko te whakahāngaitanga o te kaupapa ki te maramataka Māori. Ā, ehara i te mea he, he wero nui, engari he whakaaro nui. Ā, i roto i tērā, ana i puta mai ai i a māua ko Rangi Mātāmua kōrerorero i roto i ngā tau ka mahue nei, ka mema ia ki a au, Ā, e hoa, e, e mahuru Māori ake ai te kaupapa, ā, tēnā me whakahāngai ki te maramataka Māori. Ā, nō reira koinei tēnei tau i whakarewatia ai a te kaupapa anei i te ōwhiro, whiro rānei o, o Mahuru Māori tūturu nei, ana ka mutu a Te Mutu Whenua, arā te tuaono Oketopa. Nō reira, koinā tētahi o nā mea hou i tēnei tau, ā, ka mutu e rongo ana taku ngākau te tika o tērā whakatau, inā hoki kua mārama ake a te ao Māori, otirā te ao whānui ki te maramataka Māori, ā, nō reira, ā, ka, ka mutu, ā, he, he pai tēnei huarahi ki te whakatō anō i ētahi atu mātauranga Māori, inā hoki ko te reo, ā, ko te mātauranga Māori, ko ngā tikanga Māori haere ngātahi. Ka pai, he pēhea tērā te mārena i tēnei o ngā kaupapa te Mahuru Māori ki tērā o te Maramataka Māori, he uaua, he, i ngāwari rānei ki a kōrua? Well, ko tētahi mea pai e kite ana au i te, i te paepori, i te pāho pori, ko ētahi e āta whakarite ana i ngā rā kia hāngai ki ngā mata o te marama, ā, arā, kia, ā, kia hāngai ngā, ngā mahi o ia rā ki ngā āhuatanga o te, o te marama. Ā, e kite ana au i ētahi e tiri nei ētahi o ngā whakaaro, ā, pēnei tēnei rā te, te, te tikanga he, he rangi noho puku tēnei, he rangi huritao tēnei, ā, nō reira koinā ētahi o ngā āhuatanga. Ā, i nanahi i kōrero rā ahau ki a Jenny May, ā, ka pokea te whārangi, te pae tukutuku a Te Wānanga o Aotearoa e ngā tini tāngata i haere mai ki te rehita, arā, ki a Mahuru Māori ira kati com. Ā, nō reira, he tohu pai tērā, he tohu ora tērā e hihi ana te hunga ki te whai i te kaupapa. Ā, tika, tika, tika koe. Ā, e mōhio nei tāua, ko te raru nui pea, ko te kōrero Māori i ō tātou kāinga. Ā, me pēhea e ora anō ai te reo i ngā kāinga maha? Ka tika tāu. Koinā te mea nui, koinā te, koinā te kaupapa o Mahuru Māori. Ko ētahi o aku hoa i roto i ngā tau, he tangata ōkawa. Māmā noa iho ki a rātou te kōrero Māori i te marae, i tēnā o te kōrero Māori i te kāinga, ā, ko te whakarite kai tētehi tūāhuatanga. Ā, nō reira, koinā, koinā, kōrero Māori ahakoa ki whea, ahakoa ki a wai, ā, ka mutu, ā, ko te kaupapa nei he tō mai te tangata ki roto, i te kaupapa nei e whai wāhi mai ai te katoa. Ka pēhea ō kupu āwhina ki te hunga o Tāmaki Makaurau ka noho rāhui tonu mō te wiki e haere ake nei? Me pēhea e āki ai i a rātou kia kōrero Māori tonu? Ā tēnā, whakarite ētahi huitopa, huirangi rānei, e rere ai te reo, ā, kua taunga kē tātou ki tēnei hangarau i roto i ngā tau, i te pāngia o tātou e te mate, whakaritehia ētahi kēmu, ētahi ngohe, ā, e rere ai tō tātou reo. Ka pai, kei taku rangatira, tēnā koe, kua mutu te kōrero ki a koe i tēnei wā. Tēnā koe mō te whakawātea mai i a koe, me te tūmanako e noho haumaru ana koe i tō kāinga i tēnei wā. Tēnā koe.